R A R A R A R A R I R I R I R I R U R U R U R U R E R E R E R E R I R E R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O R O